Tassalumi tamaat ilageriarpugut. Tassa kisianni arissersunngilagut nukanartornertalu. Tassa taamaakkut nerisassat pingaartorujussuugami. Pingaartittorujussuugamikku. Taavalu tunnoq. Tunnoq. Nuannersuaq. Nuannersorpaqaarami imaat. Ilimasulerneq sakkortooq tamaani tikittarpoq taamanikkut. Tuttut ungasikkallarmata. Tassuli nipituumilluunniit quersoqqusaanneq ajorpugut. Taamanikkut nipituumik oqaloqqusaanngilaq. Taamanikkut immaqa tamakkua tuttarinnerusimanerpulluunniit. Kisianni tassa piniakkatik pisariniartaramikku. Pissarsinissami tungaanut aammalu ullut arlerlugit tappavaniittussaataramik. Ingammik nerisassat. Tikittakkatsinni. Avan. Taavittualissavugut tamakku. Ujaqqanik angisuunik. Atit, aqqit, taavalu sannguaniit tuperfigisimasaat perui. Taamaasilluni erserfissiartulerpoq asuli angalassimammat. Taanna kisimi qasularneq. Aamma qungasersortarallaaratta ajorami. Aammalu ussiatarisoqartarami pinngitsoorani nuannarniutigalugu. Qungasersorlugu qungaseq ajortoq. Qummut malariataarnissaq. Kisianni nippaallugu. Aappakkoorsuaq malariaraluarluni. Tassa tamakkua nuannequtaasaramik aamma pequsersullaqqittarnermik tamakkua piniartutoqqat. Aammami asimut pigaangamik tassami nuannaarutissiortarami, nuannersunik qinerlertarami ima. Naa, inunnut ikallungasoq naammattoorsineq ajorpunga. Kuualeruni. Tamakku Maannakkut suaniippugut. Tassa atortuut. Qaalaarnguani. Inaartut. Aappinnguanartut. Maannakkut pujortuusuupugut. Maannakkut pujorami. Umingalaavi. Ninikkutta. Qaraniput issuit. Aatsaat. Tiffarnerpaaffitsinniilerpugut qangattarpaaluit kitaatungaanni. Silagittuuppat Narsalinnguup qangattarsuanut ingerlaqqittussaagaluarluta maanga uniinnarpugut. Sialuk, sila nillataaq, nunalu isugutavoq. Tamaani unnuigatta qiialaavissorpugut. Kaaleeraq orninniagarput tiffasinnerpaaq tikinngitsoorparput silamik patsisseqarluta. Suna tikittussaagaluaratsigu? Tassa pingaarnersaatitarput. Maanga aallarittasamanngaanniit pingaarnersatut takorluugarput. Ajuusaarnaraluartumik tassa silarsuumaasiit. Silarsuaq peqqutaalluni. Tassa aqqutaasa qaangeraluarparput. Taavalu aqqullunera qaangerlugu. Tassa qitiutoorlugu ornissinnaanngoraluarparput. Aappinngangaat ullut ilaannannguaq tikisinnaanngoraluarparput. Kisianni tassa uaguinnaanngik maannakkuinnaanngik aamma siornatigut taamaattarpugut. Anguniagaq aalajangereersimasaraluarpoq. Sila peqqutaalluni. Aamma peqqut ajornarsarimik taanna sialuk taavalu pujoq. Tassa taakkua Naalakkat annersarisaramikkit angalalluni, pingaartumik timaaliarluni taamatut. Soorlu ullumikkut uagut ingerlaartugut timaaliarnitsinni taallugu. Tassa nuannernersuaq tikillugu arnaqaaq. Isumaqatigiippugut ila tassa uniffissiinnarallartoq. Silagissiumanngimmat sinaaliaannarpugut. Taamaattoq nutarfasissut, una nutaanerusoq, ukua soorlu ippassaq immaqa tumiusimasinnaapput, una isugutannermik ippassaq ilisarnaateqartarpoq tamarmik. Tassa tuttut eqqissisimasut taamatut tumeqarput alliartuaarnermi soorunami ilai allaasarput angissut taakkuugaluartut. Kukiffaani pisarpagut. Allaasarput soorlu uani takuarput taavalu uani aamma uani takuarput soorlu ilusaat allatut imaattarput. Uku, kukiffaat. Allatut ilusinittarput. Ilusaqartarput tuttut allaanerusimavoq immaqa salunnerulluni imaluunniit allatulluunniit. Taavalu taava misissueriarlugu. Sumukarfik. Tamatigoorluinnaq immaqa sumukarfik. Naleqqerniartut ittarpaat. Taavalu itersaaluusimapput soorlu ornitassarput unaalakkut itersaaluusimapput. Peqqissaaqqissaarluni ujakkartuineq aallartittarpoq. Tassa imaassinnaammat nikingaanngitsoq. Ja, taakku takusinnaaffitsinninngaanniit. Imaassinnaammat pisimanngitsoq. Peqqissaaqqissaarluni nipaarsaarnersoq sakkortuumik tassani piumasaalersorpoq. Taamaasiaamma aamma suli taakkununnga pingaarnerusarpoq immaqa tumaani. Annat tumini maani tumeqarnerlunnartumik. Takunngikkali tuttut anai. Erniinnaq anaassuup paasisarpaat. Qanoq angisuunersoq imaluunniit kulavak tuttuaqqat tuma. Norraa tamakkua anai ilisarnartorujussuuvoq paasiuminartuartigu. Taavalu angisuut anaat. Tassa taakkua. Taamaattumik takutik tassa suli tumisinerminngaanniit peqqissaarnerulertarpoq. Tuttut anai qillarikkuni tassa qanittunnguakkut. Tassa ukualu niggoqartarami anai ila. Niggui katanneqanngitsoq tassa. Tassa nutaajuvoq. Takussagaanni timitaat pisarinissaq qularnanngilaq. Tassa taamaalilluni tamakku isumalerujussuupput. Soorlu tatsit imaarnerit, sulineq qaangiinnarneqassanngillat. Tuttuisakkallarmat. Tamarmik misissuiartorneqarput. Tassa tamakkununnga paasisarpaat. Tuttulimik pillugu. Igariartut tassani. Taava akkaatoorlugu oqarsimassaaq: Vitsaammo. Massakkut ukiorpassuit qaangiupput nuna immaqa allanngoriartorsimavoq. Taava tassa taanna kimmukaartilluta, silamukaartilluta imaak. Anguniartarparput taanna silakiatsillugu, seqinnertillugu. Imeq nillarilluinnartuugami. Pinnga kangiatungaaniit pikani ungaissimittasoq, taava kannalittasoq. Qulaat tamarmik qaqqartaagami quassuaannaalluni. Tassa tassanngaanniit sukkoorsimapiaq ingerlaarfeqarsimanerpoq. Tassa ataatama takusuuniuk assorsuaq pigisagaluarpara. Nuna allanngoriartorsimanera. Nuna allanngoriartorsimanera tassa piliarisimavaa taama. Uani nammaaviartiteriartoq tamaat. Taava tassa takanunga. Ilaat sukkuutillit sukkoqartut. Ilaat aatsitanik siuitsillit imertut. Tassa imaattoq. Iqalunnut tikinniulluta. Tikinniaraangat ilaatigut tamaani. Tassa nunngutaarsarput sukkuutiminnik. Tassani puilasunnguaq. Puilajunnaarsimavoq. Aamma ukiorpassuit qaangiupput. Tassa seqineq kiatsillugu pingaartumik taavunga ilitillugu tassa tamaanga pilluni. Nalunagu tikittussaalerluni Iqalunnut. Seqernup saqqartaramiuk qatsungallunilu kiat seqinnerlunilu taavalu attateqqaaluttaratta. Tassa taanna anguniartarparput tappikanngaanniit. Utoqqartarput timmukarnitsinni qimatarput qanermita issava? Aporfimmi tupermiippa Iqalunnulluunniit sinarpartersimassava? Isumaalugikujullugu aporfimmut uteqqippugut. Apuukkatta sinaaliareersimavoq uagullu tamaani unnuigallassaagut. Allakkut simaaliarluni tassa tatsit. Taakku isumalluuterujussuanngoramik umiaaqqat atulammut. Aamma tamakkuninnga angallatereerluni tasilikkoorluni. Sukkanarnerujorujussuuvoq. Ila nammaffissarujussuugaluarpoq, pingaartumik pissarsituarsimallutik. Nammaffissarujussuugaluarpoq umiaaqqat. Tassuuinnuulartuutigisaq. Taamaakkami. Qajannarsorillaarami nersunartaqaaq usiarlugu tuttu amii taamanikkut pingaartitagami. Immukitsuuneq ajorami angisuut amii ila. Panertik pingaartumik. Iluarsaateqqaartoq. Soorunami tassa nammaavisa ila angisoorujorujussuusarpoq tuttu amersuit. Peqqissaaqqissaartoq patitsiterlugu. Taakku ukiumut oqortussat. Aamma tunnoq masitsitassaanngilluinnaqqissaarpoq. Ilaana. Tassa taanna uanga missillerfimmi anneri ilagaa tunnuinnarnik nammalluni. Tappunngaanniit. Pissutaagami qerattartarami manngertittarami. Nammaasut allatut innginnami qimerluni toqqajualeriarlutik qimerlugu annertusiaq. Mamaraluaqallutik aamma artornartortalissuugamik. Aporfimmi unnuereeratta aqaguani Iqalunnukalerpugut. Utoqqartatta tasamaniinnissaa ajunnginnissaalu neriuutigalugu pissangatigalugulu pikivugut. Timaalialeratta qimatagut tuttup neqaa tupittalu arlaat ammukaatassaraavut. Ullormiilluni ammukaarmat uterami. Kisianni tutsiuteqqikassarnavianngilagut tassa taama neriunniaratta aqagu tikinngikkutta aqagu tikissaagut. Tunniuteqarpugut aamma. Peqqippugut pissarissaarlutalu. Nuanneqaaq. Tassa maanga Vitamorgen. Ja. Tassa nuannersuinnarpoq. Ilannguakka nuannaaqaaq aamma imarsualuatsigu tassa ajortaarutingajappuulluunniit aamma manna katersuartut nuisallugu kimmut alianaassuaq umiariarlugu kujaterpiaani pivugut. Maani nuisassinnikkunni pujortakuuniuk. Makkorpassaatsoq. Akanna. Tupitungaanoqarpoq. Apuutilerpugut utoqqartarpullu ajorsimanngilaq. Tamaanngarnitsinni siunertavipput aaffarmi oqalualaassarsiorneq iluatsipparput. 1800-qarallarmalli inuusut maani aavartartut illit aamma angumerinnguatsiarakkit tamakku kalaallisut angalasartut aavarlutik. Tamakkua qanoq oqassaagut, inuugallarmata takusimallugit. Maaniinninni suna eqqaaviuk tamakkua eqqartortillugit? Tassa taanna eqqartuara imaattoq. Taanna juullisivianermata 1800 inuusumik ittoqaratta. Tassa imaappoq. Aqutsilluarpoq. Qanoq tassa ingerlaarnitsinni. Soorlu piniarnissamut. Ila, imaattoq, tuttunniarneq 1800-mili tassa piniartartuugami simaamikkit soorunami. Maannakkumut, taamanikkumut 43, ukiut 43-mi, 1943-mi. Tamakkua 1800 inuusimasut tassa oqaluttuuttartalu pivaatigut. Tappavunga Kilunngaatitalerlugit ingerlaarnitsinni aqutsisoraarput. Soorlu taamaattut ukiut qortujaat siuliminni pissarsiat imaluunniit inuusunnerugalugit oqalualaarsiat taamaalillugit siuttoralugu pitsaasaqigamik imaattoq. Suna tamaat ajoqersuussutigigalugu ingammik inuusuttunut angalatuunut. Tassa uagut tamakkua utoqqaat angumerisatta oqarfigisarpaatigut siumuinnaq isigissanngilasi. Ingerlaartillugit ingammik nunami nalusassiniilerusi. Sapinngisamik tassa aqqutersi qiviallattaartuarlugu. Taava tassa angerlamut aallarussi eqqaassavarsi aajuna aqquterput tassa ugguunaqquttussaavugut. Taamaakkami tassa imaattoq. Aaqqissuussaalluartarpoq taamanikkut. Soorlu ataatsikkut aallassaagut uku uunga. Uku uunga. Ukua uunga. Tassa taamatut ataatsikkut aallartarpugut. Kisianni ajoraluartumik maani sinaani ileqqut tamanna maannakkut tammarami. Tassa sumiiffiit arlaanni ila maannakkut tuttorpassuit sinaaniilerami soqutaajunnaarpoq. Ilaa suli soorlu piniariaqatigiit. Assersuutigiinnarlugu Iqalunniikkutta, uagut Iqalunniippugut, taava allanik nunaqqateqarutta. Uagut suli sinniartugut ilaa aallaassapput. Taamanikkut imaattoq tamakku siulitta takusuuni ilisimasuugaluarunik nuannarinngitsoq pilussuissagaluarpaat. Tassa ataatsikkoorluinnaq nunami piniassallutik aallartaramik imaattoq arlaqartillutik, piniartut arlaqartillutik. Imatut ataatsimuinnarneq ajorami. Ataatsikkut. Tassa taama piniakkatik peqqissaarulluinnartigisarpaat. Qaarnermioq Isak Jørgensen. Taava Orkani Uummannap Orkania Abraham Abrahamsen. Taava uanga atera Karl Nielsen Kaleaq. Kaleannguamik taasarpaat imaluunniit Kaleaq. Kaleannguaq. Taava saniani Inu Poulsen. Tassa taakku illoriissimapput Inullu Kaleannguarlu. Taava uku Hansi. Hans Nielsen. Unami illit imaattunga. Uanga allaatinngikkaluarakku inigikkarujuk. Aamma Juuserfissuaq. Inigikkarujuk, ilagiaat tusarnikuugakkit. Talianngikkallarama. Una isorlerpaa inigikkarujuk. Una. Kaluarpaa qaqortoq. Aatsaammi tigumiartoq, qernertuumik. Nå, una. Talerperleq. Talerperleq. Aa, una. Tassami taamaattuarsinnaavoq. Assorsuaq nuannertaaq. Siullermik takuakka ima. Ukua niaquutikkaluarput sunaaffa nassukkut. Tassa imaattoq. Soorunami inuusunnerup ullui maani atoreersimasut kingumut eqqaaqqajaannarput. Soorlu uanga aatsaat 72-inik ukioqaraluarlunga imaattukkut. Piginnaassutsikkut imminut misigisimaneq. Soorlu qangat imaallunga aallariarsinnaajunnaarama angalaassallunga. Kisianni tassa suli sallaatsunnguamik imaattoq ilungersuunnagu, ilungersuuterujussuarnagu suli. Tassa inuuneq nammineq misigisimasaq atuleraanni taamatut oqartariaqarunarami, naggataajugunarami tamaanga tunummut uani angalaarneq. Aamma peqqissuseq taanna apeqqutaasarlugu.